Hoy vas a aprender algunas de las frases idiomáticas más comunes en el inglés hablado que vas a escuchar por las calles, en películas, en canciones, y vas a querer dominar cada una si quieres llegar a entender el inglés hablado. Si te sirve el video de hoy, hazme dos cosas. Déjamelo saber con un comentario y también compártelo con tu gente que da un señal a YouTube que vale la pena mostrar el video a los demás y no podamos seguir creciendo sin tu ayuda. ¿Ya? Comencemos. Si puedes, dime qué crees que significa la frase antes de lo que te muestre, ¿no? La primera frase, let's call it a day. Let's call it a day. Literalmente, vamos a llamarlo un día. ¿Ah? Mira un par de ejemplos. I think I'm just gonna call it a day. I think I'm just gonna call it a day. Well done, that's it. Time to call it a day. Well done, that's it. Time to call it a day. Let's call it a day. Nota la vinculación acá. Call it a, call it a, call it a day. ¿Qué quiere decir? Vamos a dejarlo por hoy ya. Se acabó, ya vamos a la casa, lo dejamos por hoy. Let's call it a day. Let's call it a day. I think I'm just gonna call it a day. I think I'm just gonna call it a day. Well done, that's it. Time to call it a day. Well done, that's it. Time to call it a day. Out of the blue. Out of the blue. Que sale del azul, literalmente, pero obviamente no significa eso. Out of the blue. Mira un par de ejemplos y dime qué crees que significa. Listen, I'm sorry to drop in on you out of the blue. Listen, I'm sorry to drop in on you out of the blue. Now, out of the blue, you'd start with the charity thing again. Now, out of the blue, you'd start with the charity thing again. Out of. Nota la vinculación ahí. Out of the blue es algo que pasa inesperadamente. Hey, he called me yesterday, out of the blue. Me llamó ayer de la nada, que no había escuchado noticias de él por 5 años, and he called me out of the blue. Out of the blue, inesperadamente. Listen, I'm sorry to drop in on you out of the blue. Listen, I'm sorry to drop in on you out of the blue. Now, out of the blue, you'd start with the charity thing again. Now, out of the blue, you'd start with the charity thing again. To have the guts. Have the guts. ¿Qué crees que significa? Mira un par de ejemplos. To have the guts. And you didn't have the guts to do it. And you didn't have the guts to do it. I didn't have the guts to say goodbye. I didn't have the guts to say goodbye. Creo que la traducción sería a tener las agallas, ¿no? Tener el coraje de hacer algo. To have the guts. Un par de ejemplos más. And you didn't have the guts to do it. And you didn't have the guts to do it. I didn't have the guts to say goodbye. I didn't have the guts to say goodbye. Make up one's mind. Or make up your mind. Make up. Make up your mind. ¿Qué crees que significa? Un par de clips. Make up your own mind, Rico. Make up your own mind, Rico. Make up your mind. Make up your mind. Obviamente la traducción literal no significa nada. Hacer arriba tu mente. Tienes que memorizarlo como un chunk nada más. Make up your mind. Toma la decisión. Es tiempo de decidir. Hey, do you want to come? ¿Quieres venir? I don't know. No sé. Make up your mind. Tienes que decidir ahora. Make up your mind. Make up your mind. Make up your own mind, Rico. Make up your own mind, Rico. Make up your mind. Make up your mind. Read between the lines. Read between the lines. Un par de ejemplos. Once you've been here a while, you learn to read between the lines. Once you've been here a while, you learn to read between the lines. Well, sometimes my delegates try to read between the lines. Well, sometimes my delegates try to read between the lines. Read between the lines, leer entre líneas, ¿no? Leer como buscando el mensaje quizás ahí un poco oscuro, no tan claro, ¿ya? Leer entre líneas, read between the lines. You have to
Read between the lines. Once you've been here a while, you learn to read between the lines. Once you've been here a while, you learn to read between the lines. Well, sometimes my delegates try to read between the lines. Well, sometimes my delegates try to read between the lines. Sleep on it. Sleep on it. Literalmente, duerme sobre ello. Sleep on it. ¿Qué crees que significa? Can I fire him? Sleep on it. Can I fire him? Sleep on it. Well, just give it some thought, okay? Sleep on it. Well, just give it some thought, okay? Sleep on it. Consultar con la almohada, ¿ya? Duerma y piense bien antes de tomar la decisión. Quizás es una decisión grande, tu familia está pensando en mudarse a Canadá y tienen la oportunidad ahí, pero tienen que decidir, pero tu esposo dice, let's sleep on it. Vamos a dormir quizás un par de días y pensarlo bien. Sleep on it. Can I fire him? Sleep on it. Can I fire him? Sleep on it. Well, just give it some thought, okay? Sleep on it. Well, just give it some thought, okay? Sleep on it. To go with the flow. To go with the flow. Un par de ejemplos. You open yourself up and go with the flow. You open yourself up and go with the flow. Tell me. Can't you just relax and go with the flow? Tell me. Can't you just relax and go with the flow? To go with the flow, seguir la corriente. ¿Ya? Si todos están haciendo algo, quizás es más fácil to go with the flow. También a veces si una persona es muy difícil, si siempre están peleando por una razón, siempre están contra cualquier cosa, decimos, hey, go with the flow. Tómalo un poco más suave, go with the flow. Sigue la corriente. You open yourself up and go with the flow. You open yourself up and go with the flow. Tell me. Can't you just relax and go with the flow? Tell me. Can't you just relax and go with the flow? To be under the weather. Bajo el clima. Literalmente, pero no significa eso que crees que significa under the weather. Un par de ejemplos. I am just feeling under the weather. I am just feeling under the weather. He said he was under the weather. He said he was under the weather. Básicamente significa enfermo, indispuesto. No puedo hacerlo, I'm a little under the weather. Y quizás también estás estresado o estresada. No puedes ir al trabajo por el estrés. Puedes decir, I'm under the weather. ¿Qué quiere decir? Estoy indispuesto, no puedo hacerlo. I'm under the weather. I am just feeling under the weather. I am just feeling under the weather. He said he was under the weather. He said he was under the weather. Fair enough. Fair enough. Suficiente, justo, la traducción literal, fair enough. Un par de ejemplos. If I'm all you've got, why don't you meet me halfway? Is that fair enough? If I'm all you've got, why don't you meet me halfway? Is that fair enough? That would be harassment. Fair enough. That would be harassment. Fair enough. Fair enough usamos cuando dos personas ya están de acuerdo con algo o es una forma de decir, ok, entiendo. Por ejemplo, tu amigo tenía una fiesta de cumpleaños y no fuiste. Y te dice, oye, ¿por qué no viniste a mi fiesta? No estabas ahí, te estaba esperando. Puedes decirlo, oh, I was very sick. I was very sick. Estaba muy enfermo. Y va a decir, fair enough. Ok, lo entiendo, estabas enfermo. Fair enough. If I'm all you've got, why don't you meet me halfway? Is that fair enough? If I'm all you've got, why don't you meet me halfway? Is that fair enough? That would be harassment. Fair enough. That would be harassment. Fair enough. Down to earth. Down to earth. Ejemplo, she's very down to earth. Literalmente, ella es como abajo en la tierra. ¿Ya qué crees que significa? She's down to earth. Par de ejemplos. She's very down to earth. She's very down to earth. I find your manner very down to earth. I find your manner very down to earth. Si alguien es very down to earth, tienen los pies sobre la tierra, ¿no? No tienen la cabeza en las nubes, quizás
Lo usamos mucho para decir que alguien es muy auténtico, que son una persona real, que no tienen valores falsas, quizás no están enfocando en, no sé, tener un auto brillante, quizás son very down to earth, quizás tienen valores de la familia, de ayudar a la comunidad. Es alguien que es muy down to earth, ¿ya? She's very down to earth. She's very down to earth. I find your manner very down to earth. I find your manner very down to earth. I told you so. I told you so. ¿Qué crees que significa? I told you so. I told you so. I'm sorry to say, I told you so. I'm sorry to say, I told you so. There you are. Nothing there. I told you so. There you are. Nothing there. I told you so. I told you so. Te lo dije. ¿Ya? Y cuidado, acá no lo quieres decir mucho porque molesta mucho, porque estás diciendo a alguien, ejemplo, yo te dije que este equipo iba a ganar el otro equipo y tú decías que no van a ganar. Al final mi equipo gana y te digo, I told you so. Te lo dije que iban a ganar. ¿Ya? Cuidado porque molesta a la gente. Igual vas a escucharlo mucho. I told you so. Nota la vinculación, told you. Muchas veces reduciendo el you a ya. I told you so. Told you so. I'm sorry to say, I told you so. I'm sorry to say, I told you so. There you are. Nothing there. I told you so. There you are. Nothing there. I told you so. To get on someone's nerves. To get on, como subir los nervios de alguien, literalmente. Pero ¿qué crees que significa? To get on someone's nerves. Very starting to get on my nerves. Very starting to get on my nerves. Try not to get on my nerve. Try not to get on my nerve. Puedes decir he, she, they get on my nerves. Quiere decir que me molestan un poco. ¿Ya? Si estoy cerca a ellos, me molestan por su forma de ser, su energía, lo que sea. She gets on my nerves. He gets on my nerves. They get on my nerves. O puede ser no una persona, pero una cosa. Un político también. Ya cualquier cosa puede get on your nerves. Irritarte, molestarte un poco. To get on your nerves. Very starting to get on my nerves. Very starting to get on my nerves. Try not to get on my nerve. Try not to get on my nerve. You bet. You bet. Tú apuestas. Literalmente, pero no significa que tú apuestas. You bet. Par de ejemplos. Coffee? You bet. Coffee? You bet. Coffee house? You bet. Coffee house? You bet. You bet es como claro que sí. Hey, can you help me move this weekend? Oye, ¿me puedes ayudar a mudar de casas este fin de semana? You bet. Claro que sí. Claro que te puedo ayudar. You bet. Coffee? You bet. Coffee? You bet. Coffee house? You bet. Coffee house? You bet. To keep your fingers crossed. Avísame si significa lo mismo en español. No sé si ustedes lo usan o no. To keep your fingers crossed. ¿Qué quiere decir? Un par de ejemplos. I'm keeping my fingers crossed here. Are there any volunteers? I'm keeping my fingers crossed here. Are there any volunteers? Well, we're going to keep our fingers crossed for you. Well, we're going to keep our fingers crossed for you. To keep your fingers crossed quiere decir que mantengas la esperanza que lo mejor opción de las dos o el mejor resultado va a salir. ¿Ya? Tu hija, tu hijo quiere ir a la universidad y hay una universidad que quiere ir mucho. Puedes decir, hey, keep your fingers crossed. You can do it. ¿Ya? Mantén tus dedos cruzados. Mantén la esperanza que vas a llegar ahí. Keep your fingers crossed. I'm keeping my fingers crossed here. Are there any volunteers? I'm keeping my fingers crossed here. Are there any volunteers? Well, we're going to keep our fingers crossed for you. Well, we're going to keep our fingers crossed for you. Speak of the devil.
hablando del diablo, literalmente, pero no significa eso. Speak of the devil. Par de ejemplos. There he is. Speak of the devil. There he is. Speak of the devil. Speak of the devil. Here he is. Speak of the devil. Here he is. Speak of the devil. ¿Qué quiere decir? Lo usamos cuando quizás yo y una persona más estamos hablando de, digamos, Joshua, no sé, y estamos, oye, ¿has visto a Joshua? Hablando algo de él, ojalá algo bueno, y él entra por la puerta. Oye, acaba de llegar. Hey, speak of the devil. Hablando de la persona de que estábamos hablando, acaba de entrar al cuarto. ¿Ya? Speak of the devil. There's Josh. Speak of the devil. There he is. Speak of the devil. There he is. Speak of the devil. Speak of the devil. Here he is. Speak of the devil. Here he is. Cat, gato, got your tongue. Avísame si lo usan, no sé si lo usan también. Cat got your tongue, si el gato tiene tu lengua, si el gato comió tu lengua. Cat got your tongue. What's the matter? Cat got your tongue? What's the matter? Cat got your tongue? What's up? Cat got your tongue. What's up? Cat got your tongue. Cat got your tongue. Usamos cuando preguntas a alguien algo, quizás una pregunta no tan fácil de contestar y se quedan ahí callados, no dicen nada. Hey, cat got your tongue, ¿por qué no me estás contestando? ¿Ya? ¿Tienes algo ahí? También es una forma de decir, si tienes algo para esconder ahí, cat got your tongue, ¿por qué no me contestas? Cat got your tongue. What's the matter? Cat got your tongue? What's the matter? Cat got your tongue? What's up? Cat got your tongue. What's up? Cat got your tongue. Don't sweat it. Sweat, sudor, no lo sudes. ¿Qué crees que significa no lo sudes? Don't sweat it. Un par de ejemplos. Thanks again, JD. Don't sweat it. Thanks again, JD. Don't sweat it. Be cool, Jonathan. Don't sweat it. Be cool, Jonathan. Don't sweat it. Don't sweat it. No te preocupes. Ya no pasa nada. No es una gran cosa. Déjalo ahí. Don't sweat it. Don't sweat it. Thanks again, JD. Don't sweat it. Thanks again, JD. Don't sweat it. Be cool, Jonathan. Don't sweat it. Be cool, Jonathan. Don't sweat it. Out of this world. Normalmente hablando de algo en particular o una persona. Out of this world. The food here is out of this world. ¿Qué quiere decir? Fuera de este mundo, literalmente, pero ¿qué quiere decir? Out of this world. Par de ejemplos. Wait until you see their spaceship. It's out of this world. Wait until you see their spaceship. It's out of this world. Howard, excuse me, but your wife's cookies are out of this world. Howard, excuse me, but your wife's cookies are out of this world. Si algo está fuera de este mundo, quiere decir que no es nada normal, es increíblemente bien normalmente. No lo usamos casi jamás, no creo, en una forma negativa. Si algo es out of this world, es increíblemente bien. The food here is out of this world. La comida acá es riquísima. Es algo que jamás hayas probado antes. It's out of this world. Wait until you see their spaceship. It's out of this world. Wait until you see their spaceship. It's out of this world. Howard, excuse me, but your wife's cookies are out of this world. Howard, excuse me, but your wife's cookies are out of this world. Ok, espero que los clips te hayan servido, espero que el video te sirvió. Mil gracias a cada persona que ha venido a Patreon para apoyar este canal. Y tú puedes venir y también cuento con tu apoyo acá, que agradezco mucho los comentarios que haces, compartiendo los videos con tu gente para que podamos seguir creciendo, ¿ya? Que estés muy bien. Hasta entonces, chao, chao.